Paj hauv tsav tab tom tawg ntsa paug nawb. Ntsa iab dawb paug li no ntag. Tej tsob paj no mas thiaj tawg dawb tiag tiag nawb. Tawg tag nrho saum tsob ntoo li tsis muaj ib lub tsis thiaj paj tsis tawg. Tshav ntuj nrig los nag tag nrho ib kob, paj hauv tsav tawg ntsa iab puv ntuj zoo li no xwb nawb ib tsoom me phooj ywg. Kho siab kawg kiag, yog leej twg muaj txoj kev hlub nyob rau lub caij paj hauv tsav tawg, rov qab pom txog lub caij no ces ntshe yuav kho kho siab thiab los los lub me kua muag heev li os ib tsoom me phooj ywg. Tab sis mas yog leej twg ho tsis muaj txoj kev hlub no los lub caij no yog lub caij ua liaj ua teb, paj hauv tsav tab tom tawg dawb paug ntsa iab puv toj puv hav zoo li no. Tab tom yog lub caij peb Hmoob luaj teb, cov luaj teb tag los kuj luaj tag zaum, cov tsis tau los kuj tseem tab tom luaj sim sim luaj los pes zaws. Kho siab khuav lub caij ua liaj ua teb de paj hauv tsav noj ua su, hau ntsw ntsev ntsw kua txob noj ces zoo li no na ib tsoom me phooj ywg.